We have charged him with 13 murders, where we know for a fact that we can link him with evidence. Isifundo masenziwe ngomabhayi kwenzela uba umuntu ongutata nomnye osacinga ukwenza lento ayazi into yoba abantu banelungelo lokuphila abangomama nabangabantwana. This is one of the worst cases in South Africa's history of a serial killer. We have charged him with 13 murders. Masiqale sibuye umva kancinci sinikhumbuze imvelaphi yebali lethu. Satyelela usapho lakwamxhunyelwa nalapho amalungu osapho athi axhaqwa. Elinye lamalungu osapho elasindayo utata umxhunyelwa wayelele kulendlu ngethuba kwakuhlaselwa. Isathetha engqondweni into eyenzeka ngaloo mini emva kokuzibonela imizimba iqunquluzile. Lo mntwana ndamthola ewe up phansi. Selegqunywa ngengubo so Roma sebenze yonke into lo muntu lo besenza ubukele hayi yazani ife wanto sangena endlini futhi ayifika kwabamba so ingene xa ngenayo ibhedi lijonge ngapha Can't figure it. Ayikho igazi qha kuphela keyiba 3 yonke ndithi ayi4 kuba lo wes4 bulo bonke abantu family yami yonke. Umthetho omxhunyelwa wemka ngo2006 ekhaya esiya kufuna amadlelo aluhlaza eGauteng. Weva ngokugwintwa kosapho lwakhe ngethuba wayesendleleni ebuyela ekhaya. Yame 2006 ngoJanuary ndingumuntu ofunana nomsebenzi. Ndizoyiva xa senikhwele ebhasini ba hey kwenzeke into enje nenje. Ndabe senizofika ngapha ekhaya ke. Wayengenalo nofifi ngosizi lenhlungu owayeza kufikela kuyo apho ekhaya. Ibhlungu ke kumnonto leyo ngoba nje kunzima nokwenzani bamba ndiyeka ngoba ngicinga umama vele ngoba bendithi ngibuya ngizohlupheka apha ecangu kwakhe ngomuntu owayeqale into ozamayo naye uba sikhona silale sityile ngoku kunzima nokwenzani. Sihlala sixabana naye notata ophakathi athi utheni ungatyi kwezinjalo so akukho kwanto endikwazi uyenza ndibamba nje ndiyeka. Ndithi noba ndingena apha endlini enelangqondo ngathi ndizawubona umama vele kube nzima ke ngokubona udayikho akuhlaleki ncam ndithi ndihleli nje bengathi ndizambona umama ezivela nje so vele kube nzima vele ndiphume ndihambe engcono xa ndehlele elalini. Usapho lakwaLubambo ngamaxhoba amva nje okuhlaselwa sisigwinta. Unophumzile Lubambo waxhaxhwa elele, umzimba wakhe wabhaqwa ngumtshana wakhe sele ubanda ngosuku olulandelayo. Balile pha ngabo ngapha ngabo 11 kuthi umoya omkhulu otiqinga divalile ke gate lale ke xa ndivukayo kusasa ngale ngobona ifestiri qala kuba ifestiri yophukile ndinimanga nokho apha emnyango mhlawumbi inoba ikhona lento iqhekezileyo xa ndiphinda ndijikela ngapha ya xa nditshilayo nangu umntu uleli phansi eqonywe ngecomfort xa ndifikayo hayi akusekho yakhe sephelile mos. Le ntwazana eneminyaka emine yasinda ngokulambisa kuba yala ukuya kulala nomakhulu wayo ngobo busuku belishwa. Leyithi pha ngabo past 80 ndifika umuncinci lapha athi mandigqithe ndolanda lo mntana omncinci ndigqithe ndiye pha xa ndifika pha akafuni ukuza
ndiba ngamqhatha ngechips hayi uyala tu. Nangona esangweni kukho umbhalo othi lumkela inja, kodwa umbulali wakwazi ukungena engakhange akhonkothe izinja. Utata uRhadebe usichazela indlela awangena ngayo umbulali. Hayi lichulu wafika wajika befestini. Uvela ngecala umzimba lo mawungaveli. Makuvele le ndlela azawubetha ngayo eglassini. Ayonto imandi ayenze kulela. Kanti abantu abangaka apha thina sibali 21. Eguwa ubali 28. Kulelali cha. Ngizwilini ongaliphosa kubantu abangomama Hello uthini? elentuthuzelo. Batuthuzelana benza ke. Ayithethi lento uyabona ke ngoluyithethayo izabhayikana. Ayithethi lento uyithethayo. Ndithi kuwe ningafane nje nithi namveza. Ningayibona lento singayenzayo. Usapho lokwamxhunyelwa luthi inxalenye yabo yawafulathela amakhaya emva kokuhlaselwa. Nalo mntana lo unoxolo ngafuna ulibeka tu hayi kangangoba asazi basawenza singenza kanjani. Sihambe simkhangela unoxolo sifuna ukuva ukuba uphila njani na emva kokuxhaxhwa kosapho lwakhe, yaye unazo na injongo zokubuyela ekhaya. Ngigqibele ndisetholeni ndangcwaba abantwana basekhaya, ndangcwaba nomama wam. Ngoba ndisakwazi uhlala etholeni, yiyo loo nto nindibona apha ndiyoyika bandilele etholeni vele kubuye yonke laa nto bengathi ayisenzeka ndikhona. So ndizohlala apha kuba ndisoyika uhlala etholeni and ndifuna uba phantsi komzali. Simfumene elungiselela ukuya enkundleni nalapho ayokumamela khona ityala lomrhanelwa uBulelani Mabhayi. Namhlanje lityala likaBulelani Mabhayi okrokralwa ngoba nguye umuntu wayebulele etholeni. Bonke abantu babebulelwe phaa etholeni. So njengangoku ndilungiselela ukuya khona. Yiyo loo nto nifike ndilungise. Ityala lendoda etyholwa ngokubulala ngokungenalusini usapho lwakhe, koko namakhosikazi asetholeni namaqela azopolitiko ahlukeneyo. Sizile ke singomama basebe-ANC Women's League ukuzokuqinisekisa uba lizawuthini unyathelo lekhothi namhlanje, uzawuthini ohlele esihlalweni kulo mbulali. Sifuna ukuva nobucuku ubhede boba ingaba nguye yedwana owenze lento ayenzileyo kubantu abangaka etholeni. Iingxelo ezisematheni zokubulawa kwabantu apha nezinga eliphezulu zokuxhatshazwa kwabasetyhini zitsale umdla nakumphathiswa wezophuhliso loluntu eMpuma Koloni. Ngenxa yeqondo eliphakamileyo le-gender based violence in the province, reported cases eziphansi kwethu social development zi-12,480 for 2011-12. Loo nto is unacceptable. Yiloo nto ke sifuna into yoba makuristorwe idignity kamama, kuhlonitshwe umntu, kubuyiswe ubuntu. Nangona umrhanelwa uBulelani Mabhayi ebanjwe wabekwa amatyala okubulala etholeni, unoxolo ukholelwa ekubeni akasebenzi yedwa, yaye unethemba lokuba inkundla ayizukuhleka nanye kwezihlekisayo xa imgweba. Ngase umantyi angamgwebi engakachaza abanye abantu. Aqala achaza abanye abantu abahamba nabo. Khoza akekho umntwana ozangena emzini abulala abantu abayi-4 okanye 5 okanye 7 ehamba yedwa ungasindi nomnye. Emva kweminyaka amapolisa ebila esoma, ngoku akholelwa ekubeni amfumene ungqondongqondo ongumrhanelwa kwesi siganeko kuba uwaxelele ngokwakhe amapolisa konke ebekade ekwenza. When the investigating officer visited his home, evidence were found there and observations were made that made the investigating officer believe that he's got his man. He recently this week pointed out a scene to us just outside, a few kilometers outside Butterworth, where he alleges that he also killed a woman and buried her under the bushes. He took us to the scene and we have discovered some human remains which we have sent away for forensic testing. Umphathiswa uvakalise iminqweno ngento emayenziwe kumrhanelwa.
Isifundo masenziwe ngumabhayi kwenzela uba umuntu ongutata nomnye osacinga ukwenza lento ayazi into yoba abantu banelungelo lokuphila abangomama nabangabantwana. We had our police investigative psychologists on board on this investigation from 2010 already. They've been helping us, and we just waited for the breakthroughs to come. But we can say for sure that this is one of the worst cases in South Africa's history of a serial killer. Ngaphandle kwenkundla abantu bebevutha ngumsindo batsho beyicacisa into yokuba bafuna umrhanelwa adilikelwe yijele. Makangaphumi lamntu ubukhe waphuma sawuthatha umthetho thina ngoko sidiniwe ngoku makathotsharisha athethe inyaniso uba le nto ibuhlungu ngeke beyenza nobani na. Abahlali mabayeke ukoyika ukuchaza umntu ngenxa yokuba esithi umntu uzawutshiselwa okanye ayobulawa akanazalunga bephakathi kwabantu. Ingulowo efuna ukuzibonela ngokwakhe ukuchotshelwa kweli tyala. Ubulelani Mabhayi ona39 iminyaka ubudala ngumhlali ongasokuze umbone ehamba namntu etholeni. Akanabo nkqu nabahlobo futhi akazihambi neendibano zokonwabisa zasekuhlaleni nditsho kanye nezo zosapho lwakhe de wathiywa igama lokuba ngudla yedwa. Into ebuhlungu yeyokuba uwenza lo mkhuba kwimizi yabasetyhini ebekhe wafumana itorho lokutyabeka ngesamente kuwo. Umama uGompa uthi usinde chebeshu kuba naye ebekho kwilihlu ebeliza kugwintwa. Kwalile xa ndingena kule gate phakathi hayibo kuba nalo mntu ungqanyame ngezandla apha egeyithini kum kulayitiwe kuba ke zinelight zonke ezi zinto. Andibone ngondizayo sendilapha lo mntu lona akandimazi athi hayi ma ndim ngothuki ma angene ndivele njena ndibethelwe kubekho into ethi hey Ntombi kaJeremiya sungena endlini kwale kudaleni aphume lo mntana ndingayiboni mna lento ayiphetheyo ndithatha ngokuthi hayi noba yinto encinci lena ebeyithatha mhlawumbi yiyo le nto ayikhangela ngade aphume mhlawumbi bengayiboni yinto encinci noba uyifaka empokotho mandiboni into ayiphetheyo apha ezandleni aphume ngegeyithi walile uba aphume ngegeyithi ndikhawuleze ndithatha isitshixo isichain ndiyowutshika apha egeyithini. Uthe xa ebuza uba kungoba kule agenda yakho ubuyenza ubuza uphuma uyephi ngoku wathi bendizawuphinda ndidukudelise bendizawuphuma ndiye kwamama uMadlamini Gompa ndiphume ndiye kwamama uNomthunzi Lubambo into nayo ndisaxakwa zibhadla. Ngethuba ebanjwa uMabhayi ukhokhele amapolisa ehamba ekhomba yonke imizi apho athe ashiya eqengqe ugodo ze wazithathela ngolunya kulomhlaba ungezantsi. Abahlali basetholeni bashiywa ngumsindo batshisa ityotyombe lakhe. Kule ndawo bekuzinze kuwo umkhukhu likhaya kulamadada ngoku. Untombi kaYisesibanga uqale ukuba sisinqandamathe sikabulelani ukususela ngo-2011 ngoku ke usazi ukusuka nokuhlala isithandwa sakhe. Bese kwethule nje inguwo ofuna kumqala bethanda insango lomfana mhlawumbe eyithenga akwaliye 30 rand nami sendimazi ngaloo nto uba usitshayela insango enye nenye mhlawumbe okanye uyayidibanisa kule nsango andiyazi. Uthi udanile akuva ukuba sisinqandamathe sakhe esi sikrokrelwa ngokubulala etholeni. Ifika kakhulu kunjalo nje langathi ilanga litshone emini ake ndahlala le ndayicinga ndathi lo mfana lo utsho ukuthi ebesiza kuma apha ebesiza khona into naye wafika ndingekho ndikungobusi waboma makayokhuphela umsindo kulaa mntu amaziba akanandoda. Zange khe nincokole ngale nto yokubulawa kwabantu apha bethini yana xa nincokola ngayo? Ncokola nto qha wathi kum uyoyika ukuza kum ngokuba uxhaxhwa abantu ndathi hayi ndiyoyika mntaba mna soze ndizixaxise ube ndisehlala sinyuka ndisiza kuwe busuku apho ngenguwo oza kum ngoba ninalo ngamadoda anenziwayo sithi abafunwayo. Umakhulu kaNtombi kaYise uzamile ukumkhusela umzukulwane wakhe ngelithi ubengazi ukuba uthandana nesigwinta yaye ubulelani ebethandwa ngabahlali ngokubanzi. Ebemthanda lokhu bengamasigebenga na wonke umuntu ebemthanda phela ali bafanyantelwe nguye netishara nantoni
namanje lapha kulami behlala uthi uyamthanda ufuna buku ubani ndodakazi uthi ufuna buku uNkulunkulu uthi ufuna buku ufike wathi ekuku unyaniselo urhulumente ukuthi wena ufuna buye lo muntu unyaniselo yo akanawutho nivile bakangobozi ngendithuka kuthiwa simathile siyeka isigebenga singazibulali izigebenga bathi ke bona niyamazi ke ningalike ndithethe loo nto ithi siyamazi simazela phi singamazi bathi nesatsho gqi ekuseni ndake ndayiyoba ndiyobela ubamagoqoni ubhubhile Sithethe nenxalenye yezizalwane zikaMabhayi ezihlala eTholeni. Thuke gqi because akho nto bingathi yakrokreleka nokrokreleka. Sothuke and ngowaza sigqiba goske ke benguye akhomba athi nakumsi and asuzuthi amaposha mhlambe emdyarha ayingamdyarha because eminye imizi ifestile sezalungiswa amacango khona kweminye sawalungisa but uyazi ba kulapha dangena kule ndawo uyazi njani ke. Umzala wakhe naye othukile zezindaba uthethe nathi wenjenje. Ifamily yakwaMabhayi nakubani nathi nangeke sithenjwe but ndicela abantu bokuhlala bona babe noxolo kama sisindiyaxakwa sisiba ndiyayibeka kanjani na kuba noba nguzohamba apha endleleni mhlawumbe sendaba endleleni yakwaMabhayi I'm sure abantu bayakhombisana ngathi thina bakwaMabhayi mhlawumbe ezazikrele emnqasa kwaMabhayi sisindima nomyalezo ukuthi abantu abathe behlelwa yile ngxaki sebabe noko babe noxolo lelo nto ndiyaxaka uba mathethe ndithini na ndiyaxakwa nyani sisi. Amadoda namapolisa eTholeni basungule iqela eliza kuhlola apha elalini ukuqinisekisa ukhuseleko. Isizathu soba siyile ipatrol apha eTholeni kwa-R1 kungenxa yobulawa kwabantu. So ngoku siye sabona uba masenze ipatrol sizame ukuncedisana namapolisa la alapha ukuze ubundlobongela buzame uphela noko lelali yethu uhlobo eyoyikeka ngalo yoyikeka ngohlobo olungathethekiyo. Kanti nesebe lezokhuseleko kweli phondo lisingethe imbizo nalapho beliphulaphula iinxalabo zabahlali. Ngethuba libuzwa ngonondaba elisebe ukuba kutheni lithathe ixesha elide kangaka ukuzokutyelela lelali, umphathiswa uphendule wathi, I don't know why you would say at this late stage. The community was in mourning. If you were to have come in at that stage with an embizo when people were raw, it would not have been feasible. We are not magicians. We are not coming here to do some magic thing and to make something. I've told you, my department does not work like that. Okay. You think this guy was working alone? I'm just no. I am. Can I just stop you? I am not a SCPS. I am not an expert. I am the MEC for the Department of Safety and Delicacy. If you honest, what is going on? The police are investigating, and it is their duty to take these issues when they've investigated it to put it to the courts. We are not the court here. Ngethuba sityelele lelali okokuqala nqa abahlali babekhalezela izibane zasesitalatweni ezingakhanyisiyo sathenjiswa ngabasemagunyeni ukuba zizawulayita kungekudala. Ezi lights bekumele bakudala zilayitile kodwa ke ziza kulayita ngoku azizude ukufakelwa kwazo zifakelwe I think pha kuMarch kodwa zawulayitwa uMarch kulonyaka kodwa zizawulayitwa ekupheleni kwakhe. Sasilapha kwathiwa ilight zizawulayitwa ngoJuly, September ngoku azikalayiti light. Ithemba yiyona nto naninikiwe naxa naninganikwanga ndim nje ngoko kodwa ithemba nanilinikiwe ndiyavuma. Namhlanje ndizowuthi mna elona themba ndinika lelona leno wakuba akuzuphela veki zimbini na veki inye kuba ndithi kuni ngoku icontract nanse site andithethi ngento engekhoyo kungoku yaye futhi akutshiwo ube zilights zizawucima
kubiza balixanduva lomnquma ukuhlawula inkcitho eza kube yenziwe zezi lights njengoko isibhambathiso sethu esasisenzile kwangaphambili. Esikufumene kumthombo othembekileyo sinye qwaba isibane esikhanyisayo nangona usodolophi wayethembise ukuba zizawulayita zonke. Ingaba iintsapho zamaxhoba okugetyengwa ziyalufumana kusini na uncedo lokululekwa ngokwasengqondweni? Abantu basemakhaya bake bangayiqondi counseling ithetha uthini. Xa unobabuza into yoba la mina umntwana ethathwa child care worker esiya naye esibhedlele beyokwenza ntoni abazuyazi bacimba besiwa kwagqirha. So i-counseling ke izindidi ngendidi, umntwana uyakhansilishwa akazukhansilishwa lapha endlini phambi kwabo. Unoxolo ubekho kwimbizo uthi bona abazange bolulekwe ngokwasengqondweni. Phaya ekhaya mna ndikava umuntu kuthiwa ukhansilishwe. Mna ndodwa ke isendim umuntu oqhubekekayo naloo nto leyo nosisinandi oyi-social worker. Abanye abantwana basekhaya zabayifumana i-counselling. Ndicela ulungisa la mama ahambe naye yoxela lo mntu wayemxelele because thina zasakhansilishwa. Kwenzekani kwezi ntsapho ziphulukene nezalamane zazo? Ingaba ziyakuze zixole kusini na? Noma social worker akho into bayithathayo nxaxhe bayithathayo uba siphila kanjani bathini. Hayi kuthule nje kwicwaka ndiyona kuthiwa kuyaphanda qha finyene ke lo mntu lo kodwa kubonakala into izoba lityeli lakhe lokugqibela ke ngoku. Kwathi kanti ke uzophala zigazi angalazanga uba liza kwenza njani. Yabona indoda lapha, yabona indoda lapha, yabona yona yabona ityeli alivele pha abekade laa ndoda yathi mayibekwe kulaa ndawo ingayobekwa ebantwaneni uba izogada umzi wayo. Nangona abahlali bevutha ngumsindo, ityala lona lisesenkundleni yaye ngokomthetho waseMzantsi Afrika umrhanelwa umsulwa de afumaniswe enetyala kwinkundla yomthetho. Njengokuba umrhanelwa engapha kwezitshixo, likhona ithemba lokuba abahlali basetholi